Diyos maray na hapon, maluod po para sa orasyo emperata. Sa ngarang ka nama, patinan aki, patin kang Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, tulikan mga lasan kan sa imong nilalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangipudigdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilong na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na parataman kan sa imong nilalang, day minasabotan asin nautoban sa imong kabutan at amanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mina ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labing-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuok ang bulkan na siniba pa mga natural na kalamidad, dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na ama. Sa imo kami minahaganin kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging maresponsableng para ataman kan sa imong nilalang, asin mga matinabang na para surog kan kapang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo San kami. Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngarang ka nama, patinan aki, pating kang Espiritu Santo. Amen. Matukaw mo na po. Pagirumdo po giraray sa mga deboto ni San Judas Tadeo, paglaog po sa simbahan, asin pag-antindir kan banal na misa, pakiopo o ilaag sa silent mode, ang sa indong mga cellphone, likayanan paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laogan Santa Misa, mantiron ta po ang solemnidad asin kabanalan kang simbahan, urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Matindog na po ang gabos sa pagpuan. Nagsiray na dakulang biyayang pangako niya, nagsirang na. Good Good afternoon. afternoon.
dayon. Sagaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, an kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Nasa ikaduwang Domingo na po kita, kan Paskwa, kan pagkabuhay liwat. Pinagkukonsiderar ang Domingong ining Doubting Thomas Sunday. Tas sa istorya kan Ebanghelyo, madadangog niya to na si Tomas, pagkatapos kan pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan, day tulos nagtubod, nagduda kan realidad kan pagkabuhay liwat. Alagad sa tahaw ka ini, an sa tuyang kagurangnan padagos na nagtao sa inda asin sa iyan in grasya kan pagtubod. Kaya madadangog ta dyan sa Ebanghelyo itong inaapod na greatest profession of faith sa tataramo na kagurangnan ko asin Diyos ko na ginibo ni Tomas. Ining Domingo man na ini, iyo po ang Divine Mercy Sunday. Sa tahaw kan pagkukulang, pagduda, takot, asin pagpasaluhib, pagnigar kan sa iyang mga disipulos. Ngunyan, an sa tuyang kagurangnan, itinatao sa inda, an katuninongan, an sa iyang pagkahera. Midbidon ta na po, an sa tuyang mga pagkukulang, ihagalin inintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot sa rabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa tong mga kasalan, kasindarhon kita sa buhay na daing kasagparan. Amen. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga katuninongan, sa mga taong marahayan mo. Ginoo maumi ka, rinorokyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Huli ka, nagula mo kamurawayan, kagurang na Diyos sa langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na aking bugtong Jesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan inaban, ay raki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan inaban, ako ang sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa to kanama, kaheraki kami. Kaikasanan, banal, ikasanaan, kagurangnan, ikasanaan, urog, kalangkang.
Jesu Kristo ang kaiba kan Espiritu Santo sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos, nindaing sagkod na pagkaherak, ika na nagpapalaad kan pagtubonin banwaan na pinapabanal para sa imo sa tabang mismo kan Fiesta Pascual. Patalubua ang biyaya na itinao mo, tanganing ang gabos makasabot kan maninigong dunong na huli ka ini, sinda nahugasan kan tubig nin bunyag. Nagmundag giraray sa kalag, tinubos kan dugo. Uli, kay Yesu Kristong kagurang niya mo sa imong aki na kay bamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabuos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mato ko po ang gabos para sa liturya kan tataraman. An paghirasirasan kan lambang rugaring, iyo an pagpahiling kan pagkamo at sa kapwa. Iyan an madadawog niya to sa enot na babasahon. Himateo niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Ang dakulon na nagtubod, saro ang puso asin kalag. Mayo ni saro na nagsasabi, na rugaring niya ang anuman na yaon sa iya, kundi ang gabos na pinaparapakinabangan. Sa dakulang kapangyarihan nagsasaksi ang apostoles, sa pagkabuhay liwat kan kagurangnan na si Jesus, asin dakulang grasya an yaon sa inda gabos. Mayo sa inda ni na nangangaipo, taan gabos na may sadiring mga daga o mga harong, ipinapabakal iyan, dinadaraan kabaklan asin ibinubugtak sa pamitisan kan apostoles, dangan itinataltag sa lambang saro, susog sa pangangaipo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, tan sa iyang pagkaherak sagkod paman. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak sagkod paman. Magsabi ngunyan ang Israel, sagkod pamanan sa iyang pagkaherak. Magsabi ngunyan ang harong ni Aaron, sagkod paman ang sa iyang pagkaherak. Magsabi ngunyan ang may mga pagkatakot sa kakurangnan, sagkod paman ang sa iyang pagkaherak. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak sagkod paman. Dinaguso akong dinaguso na matumba, alagad ang kagurangnan tinabangan ako. Kusog ko asin awit an kagurangnan, siya anagi kong kaligtasan. Kurahaw nin kaugmahan asin kaligtasan sa mga tulda nin mga suripot, ang tuong kamot kan kagurangnan ng gana. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak sagkod paman. Ang gapo na sinikwal kan mga paratugdok, nagin pamayo kan sarigan na gapo, huli ini sa kagurangnan, ngangalasan sa satong mga mata, uya an aldaw na ginibo kan kagurangnan, ikurahaw ta asin ipag-ugma. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak sagkod paman. An pagtubod kay Jesus na nabuhay liwat, iyo ang sarigan niya tong mga Kristiyano. Sa tubig, kan bunyag, kita nailigtas, asin nabuhay sa katotoohan. Himateo niya to ani kaduang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Juan. Namumutan kong mga tugang, an si isay man na nagtutubod na si Jesus, iyo ang Kristo, pinagin-aki kang Diyos. Asin an si isay man na namumuot sa kag-aki, namumuot man sa pinagi niyang aki. Tigdita na araman na namumutan taan mga aki kang Diyos, pag namumutan ta ang Diyos asin ginigiboan sa iyang mga tugon. Ini ang pagkamuot kang Diyos, utubon an sa iyang mga tugon. An sa iyang mga tugon bakong magabat, pulitaan gabos, pinagin-aki kang Diyos, kag daog kang kinaban. Asin ini ang panggana na duminaog sa kinaban, an sa tong pagtubod.
Si Isay ang kagdaog kang kinaban, kung bako ang nagtutubod na si Jesus iyo ang aki kang Diyos. Iyo ini ang uminabot sa tubig asin dugo, si Jesu Kristo, bako sa tubig sana, kundi sa tubig asin dugo. Ang Espiritu iyo ang nagsasaksi, hulitan Espiritu ang katotoohan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Alleluia, Alleluia, ikaw ang Rahman, ang dalan, ano ay asin, katotohanan, Alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong pagrukyaw kan espiritu. panalan ni Ebanghelyo na sinurat ni San Juan, Kamurawayan sa imo, kagurangnan. nagsisinarom na ito enot na aldaw kan simana, na tatrangkahan ang mga pintuan kang namumugtakan kan mga disipulos, uli sa takot sa mga Hudiyo. Uminabot si Jesus na nakatindog sa tahaw, asin suminabi sa inda, an katuninongan mapas sa Indo. Pagkasabi kay ni, ipinahiling niya sa indaan sa iyang mga kamot asin ang hirog, kaya naugma ang mga disipulos pagkahiling sa kagurangnan. Nagsabi kiraray sa inda, an katuninongan mapas sa Indo. Siring na ako, sinugo ka nama, kamuman sinusugo ko. Pagkasabi kay ni, naghango siya, asin nagsabi sa inda, ako ang Espiritu Santo, ang kisay man na mga kasalan na patawado nindo, pinatawad na. Ang kisay man na kasalan na dahi nido patawadon, dahi yan ipinatawad. Si Tomas, saro sa 12, itong inaapod na kambal, dahi nida kaiba kan mag-abot si Jesus. Para sabihan siya kan ibang mga disipulos, nahiling mian kagurangnan, alaga nagsabi sa inda, kung dahi kumahiling sa sayang kamot ang tanda, kan mga pako, asin ikalaog an sa kong muro sa tanda kan mga pako, asin nayaon naman sa laog. Asin ikalaog an sa kong kamot sa sayang hirog, daya kumatubod. Pakalihis ni Nalong aldaw, yaon naman sa laog an sa iyang mga disipulos, asin si Tomas kaibaninda. Uminabot si Jesus, bararat an mga pintuan, tuminindog sa tahaw, asin nagsabi, an katuninongan mapas sa Indo. Dangan nagsabi ki Tomas, darhadigdi an sa imong muro, asin hilngaan sa kong mga kamot, darhadigdi an sa imong kamot, asin suksukan sa sakong hirog. Day ka magpara kamayong pagtubod, kundi magmaimbod. Nagsimbag si Tomas, o kagurangnan ko, asin Diyos ko. Nagsabi sa iya si Jesus, huli tanahiling mo ako, nagtubod ka. Paladanan mga nagtutubod na day nakahiling. Sa katunayan, dakol pang ibang mga tanda, ang ginibo ni Jesus sa tubang kan sa iyang mga disipulos, mga tanda na dai nasusurat sa librong ini. Ang mga ini isinurat tanganing magtubod kamo na si Jesus, iyo ang Mesiyas, ang aki kan Diyos, asin sa pagtubod magkaigwa kamo nin buhay sa iyang ngaran. Mga tugang ko ang namumutan, marahay na bareta, kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Good afternoon, Father. Sinabi ko po sa pagpuon, nangunyan iyo ang ikaduwang Domingo, kan pakapasko, kan pagkabuhay liwat nin kagurangnan. Ining second Sunday is usually dubbed o inaapod na Doubting Thomas Sunday. Because obviously, sa satuya pong Ebanghelyo niya, nadangog niya to ang istorya ni Tomas, na despite the news na si Kristo na buhay na liwat, yaon sa iya so pagduda hanggang day ko nahilingan pinagpakuan sa iyang mga kamot, asin mailaogan sa kuyang muro, sa iyang hirog, day ako matubod. At the same time, iyo man po ini ang pinagkukonsiderar na Divine Mercy Sunday. Nga ta sa tahaw kay itong nakaaging pagtraidor, pagpasaluhib, pag-abandonar ki Kristo kan sa iyang mga disipulos ngunyan, sa satuyang gospel account, nagpahiling siya sa iyang mga disipulos asin an sa iyang usual greetings, itong mapa sa Indo,
an katuninongan. An pagtao sa inda sa giraray, kan sa iyang pagpatawad, kan sa iyang pagkaherak. An Diyos noon na pagkaherak. So if you notice, digdi sa tuyang ebanghelyo, saruin kan mga post-resurrection events. Pagkatapos na siya nabuhay liwat, nagpahiling sa iyang mga disipulos thrice, 3 beses. Enot, si Maria Magdalena, 2 disipulo sa dalan pa Emmaus, inian pang 3. And this time, 3 times tinaram niya sa inda, mapas sa indo an katuninongan. Ibig sabihin kay ining katuninongan na ini, saro ini kan mga dakulang regalo, na darapo mga tugang, kan pagkabuhay liwat ni Kristo. An katuninongan, regalo, kan resurreksyon. So anong ibig sabihin po kay ning katuninongan? Narumduman ko, may nabasa lang akong sarong istorya, may saro daang salit na aki, nag-aadal ki English. He was studying English language. Kaya lang, nagdulok sa iyang ina o magurang, Mami, I am so confused with the English language. Tasabi kan aki sa iyang ina, ang creature ngaya swimming in the water sa English is called fish. Magkatuno ay magka-sound. I look at the mirror and I see my nalibong siya, peace and face. I brush my teeth and I use tooth. Magka-sound. Ngunyan nga, pag misa kan pa di ta English Mass, today is a big feast. Pagkatapos ngayon, sabi kang pa di sa misa, sa greetings, peace be with you. And pagkatapos kan misa, sabi kan pa di, excuse me ngaya because I have to maihi. Ano ba talaga ang peace? Sabi kan aki. Let us try to understand this in the context kan sa tuya pong ibanghelyo ngunyan. So enot, an katuninongan, an kahulugan kay ni mga tugang pagtubod. Ngata, as described in today's gospel, natatrangkahan an mga pintuan. There was a closed door symbolized by the fear and doubts of the disciples. Sinaraduhan ninda sa pintuan. Ngata, enot, they were afraid of death. Ginadan sa indang maestro, probably they will be next in line. Tigahanap naman sinda kan mga Hudiyo. They were also afraid of life. Why? Nabaritaan ninda sa nagkapirang kababaihan, nakaibahan ninda na nabuhay na liwat si Kristo. Natakot sinda na mabuhay. Ngata, pwedeng susudyaon sinda ni Kristo. Oy, kamo, binarayaan nindo ako, pinagtraidoran asin pinagnigaran. Plus, the doubt o pagduda ni Tomas. Kaya kan sinabi, naglaogan kagurang nandigdi sa inda, sinabi niya, mapa sa indoan katuninongan. Ibig sabihin po kay itong greetings kan sa tuyang kagurang nan, nagbabalik sa inda kang nawara nindang pagtubod dahil kan takot, dahil kan pagduda. Kaya, digdi parte kan ebanghelyo na dangog nga itong greatest profession of faith na ginibo po ni Tomas. Kagurangnan ko, asin Diyos ko. So, ibig sabihin, an katuninongan palan mga tugang pagtubod. May saro akong post na nabasa sa Facebook. Let me share this with you. Kung gusto mo da pong matuninong na buhay, nababasa po nindo yan. Ako nang mabasa para sa indo. Remove worries from your head. Gusto mong peaceful life? Halion mo ang gabos na kahaditan sa imong payo. Second, remove hatred from your heart. Halion ang gabos na kaanggutan sa imong puso. Minsan ikaday ka na nga turog ta dahil ta angguton ka sa imong kaiwal
Samantalang sukaiwal mo, nanok, turog-turog sa saindang harong. So you want a peaceful life? Remove hatred from your heart. Third, live simply. Kita man sa nang nagpapakumplikar kan sa tuyang buhay, simple man sa nabaga puputa ang buhay ta, dahil kaining mga bagong teknolohiya na komplikado sa buhay kan tao. Live simply. Next, expect less. Pag nagpapara-expect ka, sa imong sadiri, sa imong kapwa, yan, minsan, nadidisappoint ka lugod. And of course, give more, and very important of all, have a deep relationship with God. Meaning, have faith in God. It is then that you will have peace. So peace, in the first place, means faith. Second, when God or Christ greeted them, peace be with you, it was immediately followed by the words, as the Father has sent me, so I am sending you. Siring na ako, sinugo ka nama, kamu man sinusugo ko. Sa kontekstong ini, ibig sabihon palan po kan katuninongan, misyon. Ang katuninongan, totoo, mga tugang regalo ng Diyos. Bendisyon sa satuya ng Diyos. Alagad ining bendisyon na ini, ining regalong ini, bako sa na dapat akuon, kan lambang saro satuya, kundi dapat man ining satuyang ihiras. We must thank God not only for the blessing, we must thank God not only for receiving peace, but we must also be a blessing and instrument of this peace. Sabi kang kanta ni Saint Francis, let there be peace on earth, and let it begin with you, and let it not end with you. The greatest misfortune of a man, despite his wealth, a man lost his peace and his good name. Correct. Maski pamayamanon ka, makwartahon ka, makwarta ka nga ni, pero day kang peace of mind. And now, raot man sa imong reputasyon dahil kan pagparehingo mong magkakwarta. So, bako man magayon. Bako ka man maugma. Sabi nga ni sa Tagalog, wala ka nangang peace, wala ka pang face. No peace, no face. So I hope we will not end up like this one. So let us do our mission in life. One last meaning of peace, sa konteksto po kan Ebanghelyo, kan sinabi niyang mapa sa Induan katuninongan, ang ibig sabihon po digdikan katuninongan, reconciliation, asin kapatawaran. Ika Pedro, pinagnigaran mo ako. Ika Tomas, nagduda ka. Ika Judas, pinasaluhiban mo ako. Asin kadaklan sa Indo, binayaan ako. Pero ngunyan, sinasabi ko sa Indo, mapa sa Indo, ang katuninongan, pinapatawad ko na kamo. Lingawanan nindo ito. Ngunyan, itinatao ko na sa Indo, ang sakuyang kapatawaran asin pagkaherak. Kaya nga ni ining Domingong ini, inaapod niya tong Divine Mercy Sunday. Domingo kan Diyos noon na pagkaherak. Takitaman arog kan mga disipulos, padagos na minaako kan kapatawaran, asin pagkaherak nin mahal na Diyos. Kaya kita man iniimbitaran na magi man na may herakon, magi man na mapagpatawad sa lambang saro. Tapuson ko na po ining sa kuyang humiliya. Gusto ko lang i-share sa Indo ining sarong nabasa ko sa sarong libro. May sarong hapot na isinurat duman. Paano mo po damaraman na igwa kanin katuninongan? How do you know that you have peace? Saro kan mga simbag duman, kung masasabi mo da sa Diyos bago ka magturog mo niya na banggi, nakagurangnan, kung gusto mo na pong bawion ang sa kuyang buhay, ready na po ako. Game na ako. Then,
you are at peace. Baluonin doon niya nabanggi. Bago ka magturog, sabihon mo sa Diyos, Lord, kung gusto mo na pong bawion ining hiram sa Diyos na buhay, ready na ako, game na ako. Meaning, you are at peace. Kung sa pagmati mo, you are at peace with the world because you know you have not cheated. You have not used or abused anyone. Then, masasabi mong igwa ka ning katuninongan. Di ba? Kung sa pagiling mo sa buhay mo, dahil ka man na inabuso, dahil ka man na ginamit na tao, dahil kang dinayang tao, that means you are at peace. You have peace. No. Pero kung sa paghiling mo, dakulong kang tiglalansi, tigdadaya, dakulong kang gigamit lang, lalo na ngunyan, dakulo na po ang user-friendly. Friend ka lang niya kung may pakinabang ka sa iya. User-friendly. Kung di ka man na inabuso, kasi dinayang tao, that means you are at peace. If you can smile at yourself, accept your blessings and your trials, if you can forgive your enemies and can say, okay lang tayo, that means you have peace and you are at peace. Congratulations. So namumutan kong mga tugang, ang katuninongan palan, ang kahulugan pagtubod. Ang katuninongan, ang kahulugan misyon. Ang katuninongan, ang kahulugan kapatawaran, asin pagkaherak. Ngunyan, ako unta po ang katuninongan na ini ni Kristo, na darakan sa iyang pagkabuhay liwat, asin ihiras ang parehas na katuninongan sa lambang saro. Amen? Yan, sabihon tangon yan sa katain ta, peace be with you. Matindog kita, pahayag taan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit, asin kan daga, asin kay Jesucristo, aking bugtong niya, kagurang nanda, ipinangidam muli kan Espiritu Santo, namundag kay Berhen Maria, pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin inilubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuukan Diyos amang makakaman. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nagsasarig na ang Ama, nagwawaras kan gabos niya tong kahagadan, sararo kitang mamibi sa pagpahayag sa iya kan sa tuyang mga pangangaipo. Masingbag po kita kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi, tanganing an pagtubod padagos na maging mabinunga sa simbahan mo niya na panahon, asinan sa iyang liwanag, magbangraw sa gabos na banwaan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing anuman ang mangyari, dai kita mawaranin pagtubod sa karahayanin sa tuyang kapwa. Dawa masakit mahiling ang karahayan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing huli kan sa tuyang marahay na gibo, ang mga pagduwa-duwa, magbukas kan sa idang isip asin makabalik ang sa idang pagtubod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang maranga kang kapangyarihan ni Kristong nabuhay liwat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nainot na sa tuya na tinauan kan tanda nin pagtubod, magkamit nin liwanag, kaugmahan asin katuninongan sa presensya ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Amang makakamahan warasan sa mo ang pagtubod, tanganing mabuhay kaming pano nin pagsarik,
asin makisumaro sa kapwa sa katuninongan, asin kaugmahan, huli kay Kristo, na sa mong kakurangnan. Amen. Ikaming idudulog, di sa mong pagkamuon, ang bilog niya mong buhay, katalingkasan. Ako amat kagurang na, inimatag niya mong unyan, lugod maging pangkanin, kaligtasan para sa samo. Oktoy kami, magera sa kapwa, maglingkod sa imo sa mga lupa. Ako amat kagurang na, iningatang niya mong unyan, lugod maging pangkanin, kaligtasan para sa samo. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kamuan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nakikimahera kami na kuon mo ang mga atang kan sa imong banwaan, tanganing ang mga binago hulikan pagtubod sa imong ngaran, asin kan bunyag, magkamit kan kaugmahan na daing kasagkoran, uli kay Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Ang kakurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas binan sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kakurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, dadanay na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ang ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Dahil siya naguntok sa pagdulot kan sa diri para sa mo, at ang ngani danay na sinusurog kami sa atubang mo, idinulot na sakripisyo, dahil na siya ngunyan magagadan. Ginadan siya, danay na buhay. Kaya kay ba, kan gabos ta santo sa sinanggeles, sa kalangitan, sarabay kaming minaawit. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos di mga hukbo, ang langit at sinaga, panokan sa imong kamurabayan. Usana, usana sa kaitaasan, usana, usana sa kaitaasan. Palalanan minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Usana, usana sa kaitaasan, usana, usana sa kaitaasan, usana, usana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabonin gabawas na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami, pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak sindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagpuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos tan sabi, magako kamugabuos, asin magkakan kay ni tinian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi,
Sa pagkuha niya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad, kan mga kasalan, iniyan pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagkod na ikahamhag na to. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawa kasindugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum makagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Sirigman girumdumasa sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Eraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos sa kay tupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kay ras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, uli sa aki mong si Jesu Kristo. Uli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Amanyamo na yaon sa langit, pabanalon hanggaran mo, maglatungan kadean mo, mangyari ang mo't mo, sa halaganing siri sa langit, hansa mong kakanhon sa roal daw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asinare kami pagdara
Hawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan, sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa maong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imoan kahadean, asihinan ka pangyarihan, siring manan ka murawayan, sa mga kapanahon. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan ni binawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, are paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, orasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan po kita kan tanda din katuninongan. Peace be with you. Cordero ka Diyos na nagpapara kan mga kasalan at ginawan, kahirapin kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan ginaban, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan ginaban, awi kami katuninongan. Mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maoomay. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, itugot mo nakikimahera kami na ang pakasabot kan sakramento Pascual, padagos na magdanay sa samong mga isip, uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matok ko muna po sa nagkapirang paisi. Magkagago po nin second collection para po ini sa pro seminaryo. Ang natipo niya to sa mga misa kanakaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 53,876 pesos and 25 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa ay yun 4,645 pesos. Ang second collection nag-abot man po sa 8,477 pesos and 50 centavos. Siring man, available na po ang 12 inches na imahe ni San Judas Tadeo sa Satuyang Parish Office. Mauti man pong pasalamatan ang mga nag-donate kanakaging simana. Mga anonymous, 2,900, 2,700, 500, asin ni Jaime Daniel, 300 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapas sa ido. Asin sa imong espiritu. Bendisyon ang lugod kita kabos kan Diyos na mamumuton na sin maherakon. Anama, ang agi asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Aleluya, aleluya, aleluya. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya, aleluya. Mayo't ihayag purihin siya, at ating ibunyag awitan siya. Pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at tala siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah! Thank you and good afternoon po.